Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou pou konmans avek nouvel nasyonal, kot nou pou vwar tenis. Anfet, tenis pou domin nou bilten nasyonal ek enternasyonal. I annan bann zenn ki'n kapab devlop zot skill dan sa spor tenis atraver en kan vakans ki lasosyasyon in organize. Sa kan ki'n terminen ozordi ti al pour 2 semenn e pour premye fwa in annan partisipasyon en gran nonm zenn. Bann sesyon ti pe kordinen par lantrener Nicolaus Leringa avek lasistans Marcus Maya. Dan lepase, sak fwa ki lasosyasyon tenis ti organiz bann tel kan pandan vakans, pa bokou zanfan ki ti rann lapel, kot la an mwayenn apepre en ventenn zot ki ti partisipe. Me sa fwa si, tou le senk court Roche Caiman ti ranpli avek bann marmay vreman antouzyas pour aprann zwe sa spor. Anfet, depi semenn pase, sa apepre 80 zenn aze ant 4 a 18 an pe devlop zot dan tou laspe sa spor atraver sa kan vakans organize par lasosyasyon tenis ansanm avek son bann sponsors fidel. Dapre lantrener Nicholas Leringa, sa progranm i annan pour bi donn bann zwer en baz solid dan bann skills teknik fondamantal dan en lanvironnman detant e anmizan. We wanna give the kids to experience the game and then maybe fall in love with the game and maybe having them in a long-term training where we every week during schools we have training from Monday to Saturday. So that's our goal, to make them like the game and then continue with our long-term training. Yeah. La ti annan sesyon pour trwa kategori laz, sa i 4 a 8 an, 9 a 12 an ek 13 a 18 an. Lantrener Leringa in dir ki apard en fason detann, sa kan i osi annan pour bi montre bann zanfan tou laz bann fondamantal sa spor, e la i dir ki i byen satisfe avek sa ki in obzerve. Some of the kids never played before, but they could hit the ball with the racket. They don't miss. They could play point and they enjoy playing point, competing. So there is a lot of potential, and even those who have been training before, there is very good players. I think I'm happy as a coach to see a lot of kids, a big number turn up for the 12 and under, I mean 4 years old to 12 years old, where is a good age to start with, and then, I mean, make them better in the future. Sa kan vakans pe osi ganny sipor plizyer sponsors, tel ki Penlac, ki'n fer en donasyon lapenti pour penn bann laliny lo court, ensi byen ki bann paran ki pe swete ki sa linisyativ ava relev sa spor ki pe fer fas avek pa mal defi. I annan bann zanfan ki mon trouv zot in vini ki pa ti konn nanryen menm, e zot in nobou, mon trouv zot pe improve, ki en bon linisyativ pour bann zanfan, espesyalman zot dan vakans. Akoz ou'n deside pour anmenn ou zanfan? Mwan, mon dan mwan menm letan ki pandan vakans ki mon bann frer, zot kit zot zanfan avek mwan pour mwan sirvey zot. Be mon pran sa linisyativ. Konman mon trouv sa advert, mon anmenn zot la, zis pour zot pa bored kot lakaz e kit zot busy. Eski ou krwar pour dir en keksoz koumsa devret fer pli souvan, kontinyen? Wi, wi. Mwan, mon krwar kanmenm pa bann letan half term osi ti kapab fer en pti keksoz koumsa pour zanfan e kontinyen plis e fer sa advert pli open ki lezot paran, akoz i annan bokou dimoun ki pa'n konnen, bann lezot paran osi ti a konnen ki zot ti a kapab anmenn zot zanfan. Sirman, san sa bann zanfan zot menm, sa aktivite pa ti pou en sikse. Mon vin train. Mon vin zwe tenis pour mwan train konpetisyon. Be ou ti konn zwe tenis ou? Wi. Be dir nou, ki ou ti a kontan vini dan tenis letan ou gran, vin parey Damien, kwa ki ou ti a kontan? Like a player tennis. Parey lekel? Rafael Nadal, Roger Federer, kwa? Federer. Federer? Yeah. It's good if you do it, like, not 7 days, but 6 days is best, 'cause your parents are at work on the sixth day of the week, and on the other day, your parents are not working, they're off, so you can play, spend the whole day together. Instead of you going to a babysitter, a babysitter coming for your parents to pay. So when the holiday is over, will you continue to play tennis? Will you be coming? Yes, in the afternoon. I'd love to do that. Sa lannen, pour premye fwa, NSC in organiz progranm naze Learn to Swim lo La Digue pandan vakans. Pour bann Digwa, in en pe spesyal akoz zot in bezwen fer zot laklas pour aprann naze dan lanmer, me kantmenm zot in eksprim zot konsern avek kondisyon letan par ler e swete ki zot ganny en basen naze lo La Digue a lavenir. En apremidi byen ansoleye e tou bann zanfan i zwenn kot lekol La Digue pour zot al aprann naze. Elsie Ernesta ansanm avek Olivier Nibouret ki'n fek swiv en kour Learn to Swim e deside pour li anmenn son konnesans avek sa bann zanfan. Zot prepare pour zot deplase pour zot al fer zot laklas naze. Zot ti ganny antou partisipasyon 45 zanfan. Kontrerman avek serten landrwa ki sesyon i fer dan basen naze, La Digue zot in profit zalantour lanmer Linyon. Premye fwa ki nou lofis NSC nou deside pour nou fer sa Learn to Swim. Learn to Swim osi, mon annan mon sport officer ki apel Msye Olivier Nibouet ki'n deza al sa lannen, ti al Sid Afrik pour li fer en course lo sa Learn to Swim. Prezan tournan i vin met sa an pratik. Bann zanfan i tre motive e lenstrikter i dir ki zot annan bokou potansyel. Me difikilte ki zot rankontre se ki ler lanmer i tro sek oubyen tro plen, zot bezwen sanz lokasyon pour zot kapab ganny en mare ideal. E sa zour zot ti bezwen al Boatyard kot Linyon akoz mare ti ba. Mon kontan zot naz delo sale osi, fer zot annan konfidans delo sale, akoz nou trouve ek lanmer. Apre osi, annan bann konpetisyon open water ki i fasiliz zot osi. Me selman nou problenm, letan lanmer i sek, nou napa en landrwa pour nou train. Napa delo, e nou pli gro konstrent se en swimming pool La Digue. Nou merit annan en swimming pool La Digue akoz parey letan lanmer i sek, sek net, nou pa kapab train marmay. E parey la nou pe fer Learn to Swim. Lanmer i menm in tro sek ek nou, e nou pa kapab fer bann aktivite delo sale, nou bezwen zis fer bann pti dry training, nou apel sa, kot nou train ater, nou pa train dan delo sale. Me aprezan i vin en dezavantaz, akoz nou napa bokou letan. Nou annan zis en semenn edmi pour nou zis ekip sa bann marmay, fer zot aprann en pti pe labaz. Apre sa kour, sa bann zanfan La Digue pou resevwar en sertifika e lotel La Digue Lodge in ouver son laport aprezan pour sa bann zanfan kapab pas zot pti legzanmen. Mon byen kontan, mon remersi Island Lodge, Msye Payet ki'n donn nou sa go ahead, nou ava fer nou legzanmen final dan pool. Sa laklas i gratwit e pou ganny fer pandan vakans Desanm. Nou pe fer sa pour nou bann dimoun pour nanryen, pour lanmour. Mon anvi aprann naze akoz i annan mon pti frer Penny pa resi an kaler, ler i gran i anvi al lapes. I konn naze, konmsi mon kapab montre li pour li pa ariv okenn aksidan lo lanmer. Mon pe travay plis ek zanfan pour le moman. Me selman i dan mon lide, epi mon menm mon koz ek detrwa adilt ki zot anvi aprann naze. E dan mon lide pour mon fer adult class osi, kot mon kapab bann adilt ki pa konnen. Kanmenm nou pe dir nou adilt, nou konn tou, nou pa konnen. I annan adilt ki pa konnen. Les nou montre zot osi bann debaz. Nou pa pou zis montre zot naze. Montre zot en pti git rescue skills osi. Kot i kapab sov zot lavi. Anmenmtan, si zot konn byen naze, zot kapab sov lavi en lot osi. Zisteman, kot sa bann laklas naze ki ti pe fer La Digue, en ansyen nazer, Kenny Robert, ki ti ganny sans swiv sa bann zenn laba La Digue, in dir ki zot annan potansyel menm pour fer triatlon, en lasosyasyon ki li menm i responsab, e pe dir ki lefet ki zot tay byen e zot deza pe mont bisiklet, e la i letan zot pou konnen naze, zis mazinen a lavenir kot zot kapab ganny atlet ki sorti La Digue pour pratik triatlon. Pour fer triatlon, zis mazinen ou bezwen sa trwa levennman. Bon, natirelman, being on La Digue, en zil ki nou servi bokou bisiklet, e marmay natirelman i fit, i en landrwa ki ideal pour fer triathlon. E selman sa konponan naze i enportan. It's almost as important as the other strokes, akoz natirelman isi zot pe ganny sa bisiklet, zot pe ganny sa taye or hike, me sa naze i enportan pour konmans avek, apre ou al lo sa bisiklet ek taye. I sa trwa stroke, sa trwa disiplin ki vreman enportan. So, mon vreman actually happy ozordi ki coincidentally mon La Digue, i en landrwa ki mon vreman passionate about. E mon war Msye Nibourette la, Olivier, ki pe ankadre sa bann marmay. E pa zis ankadre zot, me zot dan en setup ki vreman unique. Ebyen, avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.